Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian sifat yang ke-15 adalah muridun. Muridun artinya yang menentukan. Maka mustahil yang tergagahi. Dalilnya yaitu dalil sifat iradat, ada-adanya. Iradat di sebelah, dalilnya Quran, fa'alul lima yurid. Artinya berbuat oleh Allah Ta'ala bagi barang yang ditentukan Allah. Nah, jadi ini sifat murid ini berbeda dengan sifat iradat. Iradat itu artinya menentukan. Kalau muridun artinya orang yang menentukan, ada yangnya yang menentukan. Jadi menentukan iradat. Kalau yang menentukan namanya murid. Sama ini. Iradat itu artinya berkehendak. Cuma arti berkehendak bagi Allah itu artinya takhsis. Takhsis itu artinya menentukan. Nah, jadi kita ini seberataan sudah ditentuakan Allah. Nggih, apa haja hidup ini sudah ditentuakan Allah. Apabila iradat bimakna takhsis, berarti muridun bimakna mukhassis. Khassasa yukhassisu takhsisan fahuwa mukhassisun. Jadi ada iradat, ada takhsis. Ada murid, ada mukhassis. Nah, jadi mukhassis itu artinya orang nang mamilihakan. Jadi kita nih kaya apa? Biar kita nih mamilih, tatap hakikatnya dipilihakan. Nya kada kawa gitu. Kita nih sekalipun kayanya mukhtar, ikhtara yakhtaru ikhtiyaran, baikhtiar, baikhtiar. Fahuwa mukhtarun wa jaka mukhtarun. Sebenarnya kita nih isim maf'ul, wa jaka mukhtarun. Cuma tatap Allah itu mukhtar. Mukhtar Allah itu isim fa'il. Jadi nang kaya apa haja kita bakahandak, apalagi kita kada bakahandak, nampak banget di situ kahandak Allah. Ulun ulang lah. Kahandak kita tuh kan ada dua. Ada nang lulus, ada nang kada lulus. Nggih. Mudahan sugih berataan, amin. Mudahan pamurah seberataan, amin. Mudahan sihat panjang umur, amin. Mudahan taat ibadah kepada Allah, amin. Kita pasti ada kehendak. Cuma kehendak kita tuh dua. Ada nang dilulusakan Tuhan, ada nang kada dilulusakan Tuhan. Kalau kehendak kita kada dilulusakan Tuhan, di situ nampak kehendak Allah timbul. Ya Allah, kita handak A, ternyata yang timbul B, berarti nampak di situ kehendak Allah. Kan itu tah. Sebenarnya jangan kita nang kada lulus, kita handak A, lalu alhamdulillah dasar A takdirnya, tatap di situ kehendak Allah. Jadi kehendak Allah itu ada di dalam kehendak kita, dan kehendak Allah itu pun ada di dalam kadada kehendak kita. Jadi iradat Allah tuh tatap manang. Nah, jadi oleh karena itu kita panting banget bekuat bekayakinan Allah iradat, Allah murid, Allah nang sudah menentuakan. Inggih, maka hidup ini mudahan kita sanang ridha lawan apa kehendak Tuhan. Amin. Anu, jangan ada di hati sama ini nah, apalagi sampai ke muntung-muntung. Gitu. Napa yo keluar di muntung? Nah aja hujan pulang. Hati-hati bebinian. Nyata bebinian pang ini nih. Karena bebinian betetapas. Nah aja hujan pulang jar. Semalam-semalam sudah ja kada karing tetapasan. Kita jangan keluar di muntung kalimat nah hujan pulang tuh jangan. Ibaratnya Tuhan menyahuti, saraku aja Tuhan. Hujan-hujan aku, ikam gin ampunku, tasarahku. Nanti tuh di itu. Jangan ada taucap, nah aja banjir pulang. Kada, ini bujur. Anu, kita ni belajar sifat 20 supaya menjaga hati lawan pamuntungan, jangan maiktirat Tuhan. Jangan maiktirat Tuhan, jangan maiktirat Tuhan. Jangan ada kalimat nah hujan pulang tuh, jangan. Jangan ada kalimat nah banjir pulang tuh, jangan. Apa Tuhan baucap? Ujar Tuhan, "Man lam yardha," radiya yardha, "man lam yardha biqadai." Siapa nang kada rida lawan qadaku. Qada tu ya takdirku, kahandakku. "Walam yasbir ala balai," dan kada sabar atas balaku. Tuhan sarik. Apa jar Tuhan? Ampat riwayat ulun terdapat. Jar Tuhan, "Falyaltamis rabban siwaya." Di kitab lain, "Falyatlub rabban siwaya." Di hadis lain, "Falya'bud rabban siwaya." Kada gegampangan, ada beberapa riwayat sama itu. Gitu. Cari Tuhan nang lain. Disuruh Tuhan mencari Tuhan, munnya mencari Tuhan lain ke mana? Tuhan tuh saikungannya. Iya kalo, minta cari bini lain banyak. Iya kalo, cari Tuhan lain ke mana mencari? La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Sarik Tuhan. Adinta. Jadi oleh karena itu, nah sama ini aja. Supaya hati kita mudah ridho, supaya hati kita mudah sabar. Anu diingat sama ini. Setiap sesuatu bala musibah nang manimpa umat Nabi Muhammad. Kita ni kan umat akhir zaman nih. Macam-macam didangar nang wayah ini nah. Nang maulah hati tu kada nyaman. Inggih, sama ini aja. Bala itu dari Allah. Mangapa Tuhan mandatangakan bala? Bala itu kalau bahasa ulun ibaratnya urang hulu sungai itu pananjak. Bala itu seperti pananjak. Nggih. Ulun bisa manggaduh itik karena urang hulu sungai bagaduhan itik. Apalagi Alabiu, Alabiu tuh terkenal dengan sejuta itik. Lain tarim sejuta wale. Jadi Alabiu kada kawa ditawasuli. Ya Alabiu wala, Alabiu wala. Sampai tujuh kali kada kawa. Lain tarim wala ya tarim. Nah, itu tuh Padang Wali itu 1000 itik sana. Jadi ulun lihat nang kaya apa supaya itik tuh masuk ke kandang. Apa bejukung nih? Tapakai banget pian pananjak tuh. Tahu jua kah pananjak? Jakanya parak ulun hamputakan. Pananjak tuh yang panjang buluh tuh nah, bejukung tuh pananjak. Nah, dintu lah. Nah, dintu. Jadi handak memasukkan itik ke dalam kurungan tuh pakai pananjak. Jadi itik tuh nya nakal jua inya. Nya handak bakunyung lagi. Sanja-sanja bakunyung aja masih. Nah, dintu tuh. Jadi munnya itik tuh melayang ke kanan ke kiri, pananjak mainakan, puk catuk situ. Kena dintu pulang catuk. Ada nang nakal, catuk ke gulunya. Nah, tikin sama itu. Apa inya? Terpaksa naik. Artinya bala itu kaya pananjak. Mengapa Tuhan mendatangakan bala? Supaya kita masuk ke kandang Allah. Supaya kita masuk ke hadrah Allah. Manusia nih bukan kayanya lagi, nggih. Diuji nyaman lawan diuji susah, kita jujur, kira-kira anu nang mana nang kawa kita sukses nah? Mau diuji susah kah, diuji dapat nikmat kah? Coba, coba, coba. Kita sukses menjawab. Kayanya kita tuh sukses ketika susah. Hidup ini ketika kita susah, di situ kita ingat Allah. Ketika kita nyaman, terkadang kita kada ingat Allah. Coba lihat urang gempa. Coba lihat ada puting beliung. Coba lihat ada banjir. Ada kalau di HP ta, Allahu Akbar jar, Allahu Akbar. Mun kadada gempa, mana nang suah Allahu Akbar? Itu karakter manusia. Mana nang tabaca Allahu Akbar? Nah, nintu. Coba lihat warik-warik. Warik itu munnya daras anginnya, warik tu kada gugur. Pisit bakaya di pohon tu nya, pisit banget. Imbah kadada angin, tipuk ja gugur. Gugurnya menyubalah pohon gugur. Jadi warik tu kayanya ketika dapat bala sukses. Kada gugur. Ketika hilang bala, adem ayem, dapat nikmat, gugur. Umpat batakun ulun. Karun, Sa'labah, Karun lawan Sa'labah. Ketika banyak beduit, banyak beharta, han. Waktu susah, Karun itu ngarannya Al-Munawwir. Munawwir tu urang yang memberi nur. Karena Karun lah yang melajari kakanakan bisa membaca Taurat. Sudah banyak beduit, banyak beisi amas, Karun mulai meninggalakan murid, mulai sombong. Gintu jua Sa'labah, banyak diisi kambing. Sahabat mengiau asalnya hamamatul masjid, burung dara masjid. Belum lagi ajan Bilal sudah di masigit, Sa'labah sudah banyak diisi kambing, jangan juhur asar, Jumat aja kada turun. Kada turun. Bersisa sama, Sa'labah sama, iblis pun sama. Ketika alim, ketika baibadah, ketika baduit, ketika bapangkat Fir'aun, di situlah manusia banyak gugur. Oleh karena itu di kitab Minhajul Abidin ada tujuh akabah, dari akabah akabatul ilmi, akabah taubat, sampai akabatul hamdi wa syukur. Itu terakhir tuh. Ini banyak nang kipai, nang gugur. Inta. Jadi mudahan kita ditulungi Tuhan, amin. Inta. Kita terkadang diuji susah, kita ingat Allah. Ketika kita diuji nyaman, banyak manusia lupa Allah. Hamai kala? Nah, jadi hikmahnya apa? Ada banjir. Cuma tetap haja kita mudahan lakas surut. Intu jangan berdoa, "Ya Allah, dalami lagi." Jangan. Sariki urang Barabai. Muha aja sidin. Rumah kami banjir. Paham ai kala? Cuma mun Allah datangkan semacam itu supaya hati kita kaingatan, ini kehendak siapa? Kehendak Allah. Ini kehendak Allah. Munnya kehendak Allah, kita wajib ridho. Kada bulih sangkal mangkal, kada bulih maiktirad. Napa hikmahnya, jar guru? Barangkali Allah handak menjazab, menjazab tu menarik, handak memasukakan ke kandang hadrahnya Allah. Supaya kita banyak minta ampun, kita banyak dosa, supaya kita banyak ingat Allah. Itu hikmahnya. Nya munnya urang hulu kada sanang lawan kita, kita ka mana ya? Ka hilir. Munnya urang hilir kada sanang ka kita, ka mana ya? Kada mungkin ka hulu, kan hulu sarik sudah. Pada nang ka Tuhan lagi, ya Allah. Ulun sebatang kara, ya Allah. Batangnya rabah, karanya bukah. Jadi ka Tuhan. Jadi terkadang bagus ja lah bakalahi laki bini, cuma jangan hari-hari. Laki sarik lawan bini, bini sarik lawan laki, ada nang pamandiran, kalakuan nang kada dinyaman. Nah, di situlah hati ka Allah. Asalnya unsun ka bini, jinak ka bini, unsun ka laki, jinak ka laki. Ketika laki atau bini menyakiti salah satu, di situlah tangah malam gin bangun. Ya Allah. Ulun hancur hati, ya Allah. Han, jar Tuhan, hanyar datang ke aku. Itu pang hikmahnya. Mudahan kita sabar, syukur. Amin, ya Allah. Nah, dinto. Jadi sekali lagi, apa haja takdir makadir itu seberataan. Jangan makadir nang umur, rajaki, jodoh tu, jangan makadir. Khawatir, khawatir itu jamak daripada khatirun, khatirani, khawatir. Geritik-geritik hati pun sunyaan mukhassasatun minallah. Mukhassasun biqudratillah. Itu ditakhsis dengan kehendak Allah. Quran, Quran. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Tidaklah ikam berkehendak kecuali seberataan kehendak Allah. Cuma kita beruntung lah, dangarakan ulun lah. Kita ni beruntung manusia. Iradat makhluk itu ada dua. Yang pertama ada iradatul makhluk itu khasah. Munnya khasah tu kada kawa ditander-tander, kada ada pilihan. Yang kedua ada iradat makhluk itu amah. Dalam kurung ikhtiyariyah. Nah, ada pilihan. Nya ada kehendak hamba tu kada kawa memilih. Siapa guru iradat khasah? Betiga. Nomor satu ada namanya iradatus syar. Urang tu menghendaki selalu kejahatan. Itu kada kawa, sudah tu sudah ditahsis Tuhan. Napa yo ditahsis Tuhan? Inya seumuran iradatus syar, menghendaki kejahatan. Siapa yo makhluknya? Iblis, syaitan. Jadi kada kawa. Inya dasar dikehendaki Tuhan sasat dan menyasatakan. Pian jangan maitiraf marasnya iblis jar. Kada kawa ai. Pian jangan batakun marasnya iblis jar. Itu kada kawa. Itu sudah dasar kaya itu Tuhannya. Allah sudah menjadiakan iblis itu, syaitan itu tercipta dasar iradatus syar. Mudahan paham insya Allah. Oleh karena itu jangan bakawan iblis. Jangan bakawan syaitan. Karena kaya apa haja syaitan iblis tu pasti menghendaki kejahatan. Satu. Yang kedua masih iradatul khasah. Yang kedua iradatul khair faqat. Tadi iradatus syar faqat. Faqat itu kan kalimatun tadullu ala takhsis. Ada dikehendaki Tuhan itu kebaikan ja. Nah, ini langkar am ngini. Anu, tatutup hati handak jahat tu tatutup. Kadada kepingin pang. Siapa yo iradatul khair faqat tu? Malaikat. Ini lalawanan syaitan, lalawanan iblis, malaikat, nabi, wali. Nya nabi wali tu mudil kaya apa lah? Kada kapingin, urang kada kapingin, kada kapingin. Kada kapingin. Gitu. Angkat tangan pang di langgar sini nah. Siapa kada bisa makan durian? Angkat tangan. Tinggi, tinggi. Satu, lagi. Dua, tiga. Ah, tiga, ampat. Ada baampat di langgar kita kada bisa makan durian. Kada darah tinggi, bukan kada baduit, kada jua. Anu pang, baunya kah, rasanya kah, punya kada kepingin pang makan durian. Nah, kahandak ulun maksiat tu kaya itu. Mudil apa yu dilimpar di hati tu mudil. Nah, ngarannya maksum, ngarannya mahfuz. Dinta. Kalau urang kada kapingin, urang tu kada kapingin ibadah, kapinginnya maksiat, itu bukan maksum, bukan mahfuz, tu ngarannya maukul. Wa jaka maukulun. Urang tu diwakilakan maksiat. Jadi ada, kalau nabi namanya maksum, kalau wali namanya mahfuz, kalau iblis syaitan namanya maukul. Sama itu di kitab. Jadi maukul itu kada kapingin baibadah, maksiat ja, tu maukul namanya. Cuma kada kawa ai. Gitu ta. Nah, jadi dua sudah lah. Yang ketiga ada masih iradatu khassah. Napa yu? Iradatu syahwah. Handak makan, handak minum, handak kawin, handak guring. Siapa ngitu tuh? Hayawan, binatang. Bebuhan sapi, kambing, kucing. Itu hidupnya makan, minum, historo mangan, mangan toro. Bujur jua ka Jawanya tuh. Itu aja hidup. Bakikih-kikih, makan guring, kawin. Mudahan hidup jangan kaya kucing. Kada, ini bujur. Cuma inya sama itu pang sudah. Artinya inya tuh sudah di, napa ngarannya tuh, didesain, napa ngarannya tuh, ibaratnya motor tuh apa? Didesain, napa ngarannya? Hah? Desain. Nah, pokoknya sama itu bacaannya. Sudah anu, sudahnya karakter sudah. Inya itu sudah dasar Allah menghendaki ngaran malaikat tuh beribadah. Iblis itu maksiat. Binatang itu makan minum. Sudah paham insya Allah? Itu sudah ditahsis Tuhan. Adapun manusia di sebelah. Ulun ulang, jadi iradatul makhluk terbagi dua. Ada iradatul khassah. Yang kedua ada iradatul ammah. Iradatul ammah itu apa? Pilihan. Jadi kita ni ada memilih. Kita bukan binatang. Kita bukan malaikat. Kita bukan syaitan. Kita manusia. Allah unjuki akal. Allah unjuki nafsu. Ketika kita lahir, kita ada muwakal. Ada muwakal bil jin, jin karin namanya. Ada muwakal bil malaikah. Jadi ada khatar rabbani, ada khatar syaitani atau khatar malaki. Ada khatar nafsi. Itu sunatullah. Jadi hidup kita ni ada pilihan. Alhamdulillah. Jadi kita kada bulih minta, anu, ikam napa kada sambahyang, napa kada sambahyang? Anu jar, Tuhan kada mahandaki jar. Oh, kada, kada gitu tak? Muha aja Tuhan. Si itu yang kada sambahyang, kada mendangar ke orang hayya ala salah. Jadi kita kada boleh ketika kita maksiat, ketika meninggalkan kewajiban, kita kada boleh berdalil ka masyiatillah tu kada boleh. Itu seperti perkataan orang kafir. Jadi ujar Nabi Muhammad orang, wahai orang Makkah, mengapa kada beiman? Jadi jawaban orang Makkah, Tuhan kada bakahandak. Munnya Tuhan bakahandak, kami beiman ai kaina. Paham lah? Itu ada di dalam tafsir Quran tuh sama itu. Jadi Allah Ta'ala kada melajari sama itu. Manusia ini bebas memilih. Handak kanan, handak kiri. Handak maitihi nang pilim kada baik atau handak maitihi pilim nang baik. Handak hadir ke pengajian malam ini atau kada handak hadir. Hidup ni pilihan. Mudahan taturuti kehendak akal. Mudahan taturuti kehendak malaikat. Amin. Jadi kita ni ada panggilan, panggilan dawai, dawai itu panggilan. Dai, dai namanya khatar namanya. Namanya khatar. Khatar bahasa kita, kalau bahasa Arab tuh khatir. Khatir itu artinya sesuatu nang timbul di hati handak membawai, menggawi sesuatu. Itu namanya khatir. Apabila ada khatir di hati, dijingok-jingok. Mambawai napa inya? Munnya mambawai ibadah, berarti khatirnya khatar malaki, malaikat. Berarti akal ampunnya. Urang menyambat bahari ngarannya ilham. Ilham. Ya Allah, ilham jar. Inta. Kalau dibawainya maksiat, timbul di hati kapingin maksiat, itu khatir jua, cuma khatirnya syaitani. Syaitan. Gitu ta. Munnya syaitan tu nafsu ampunnya, nang diajaknya tu nafsu. Urang bahari menyambat ngarannya waswasah. Ya Allah, alladzi yuwaswis fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Waswasa yuwaswisu waswasatan, waswasah. Dahraja yudahriju dahrajatan, au dihrajan, waswasa yuwaswisu waswasatan, au wiswasan. Wiswas itu gawian syaitan. Kalau waswas, wawnya fathah, syaitannya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Kalimatnya wawnya fathah. Wal, anu, al waswas. Waswas tu ismu syayatin. Syaitan. Kalau wiswas itu gawian syaitan. Anu, mambisik-bisiki supaya jangan turun mangaji, supaya jangan sembahyang subuh, supaya manggawi maksiat. Nah, dinta. Jadi sekali lagi, hidup ini pasti ada dua panggilan di hati. Jadi kita berdoa lawan Tuhan, mudahan ditulungi Tuhan. Mapa yo, mangiau, maambili panggilan hati nang dari Tuhan. Amin ya Allah. Sama ini. Ada ampat amalan supaya hati kita kadada panggilan maksiat. Amin. Ini mendekati wali nih. Mendekati wali. Kalau jadi nabi kada kawa sudah. Mudahan ditulungi kaya jadi wali. Amin ya Allah. Mahpus kita. Nang kaya kawan kada kapingin makan apa tadi? Durian. Mudahan kada kapingin malihat nang kada baik, manyambat nang kada baik, mamandir kada baik. Mudahan kada kapingin. Ampat buting amalannya. Munnya maamalakannya bisa jadi wali nih. Nggih, nomor satu. Nomor satu, nomor satu, banyak-banyak ingat Allah. Banyak-banyak ingat Allah. Itu amalan nomor satu, banyak-banyak ingat Allah. Mengapa gerang, Guru? Karena orang yang banyak ingat Allah, ujar ulama, ujar urang salih, ujar urang wali, man dawama. Man dawama, barang siapa maistiqamahkan, marancaki, man dawama, barang siapa marancaki, mandawamakan, ala zikrir rahman, atas maingat Allah nang bangaran Ar-Rahman. Jawabnya man dawama, lam yuqarribhu syaitan. Saitan kada wani beparak. Saitan munnya kada wani beparak tadi, ingat ulun ulang lah. Nih, di awak kita nah. Di awak kita tadi kan ada hatar apa? Ada hatar syaitan, ada hatar malaikat. Sudah paham? Kayapa supaya di hati kita nih kadada hatar syaitan? Yang ada itu hatar malaikat. Jawabannya kada ngalih. Kayapa caranya saitan jangan beparak? Inya saitan mun kada beparak berarti kada kawa yuwaswis fi sudurinas tu kada kawa. Mudahan paham, insya Allah. Jadi kadada timbul di hati nih handak maksiat, handak ini, inta. Mengapa di hati kita yo ada geritik maksiat? Jawabannya satu, kada ingat Tuhan. Coba ingat Tuhan. Coba ingat Tuhan. Oleh karena itu di dalam hadis qudsi ujar Tuhan, "Ana jalisu man dzakarani." Ana, ana tu aku. Jalisu man, sekedudukan lawan urang. Dzakarani, yang mengingat itu si man akan aku. Berarti siapa urang tu ingat lawan Allah, inya itu sekedudukan lawan, mudahan kita jalisur rahman. Munnya kita sekedudukan lawan Allah, kira-kira saitan wanilah beparak? Urang ajan haja saitan takantut-kantut bukah. Intu kalau dalam kitab, urang ajan manyambat ngaran Allah haja, saitan takantut-kantut bukah. Jadi cucuk ujar ulama, man dawama, barang siapa rancak, barang siapa istiqamah, barang siapa memudawamahkan ala zikri rahman, atas selalu maingat Allah, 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 hu Allah, hu Allah, rancak maingat Allah. Jawabnya, lam yuqarribhu syaitan. Saitan kada wani beparak. Berarti munnya saitan kada beparak, berarti kadada nang mambawai maksiat. Sudah paham? Sebuting sudah amalan supaya memaraki jadi wali nah. Cucuk ai kita nih lah hatinya ada geritik nang maksiat tu ada. Nyata ai anu tabanyak saitan beparak pada Tuhan. Kita nih banyak lupa pada ingat. Mudahan paham, insya Allah. Apa di dalam kitab tafsir tu jar ada seorang wali. Si wali ini meminta, "Ya Rab, arini asyaitana, ulun handak melihat saitan nah." Badua wali lawan Tuhan handak melihat saitan. Handak melihat hantu. Lain begundul lain. Lain begundul karik kaning. Bawa becaramin. Melihat hantu jar. Saurang hantunya. Sakalinya malamnya bemimpi. Ketika bemimpi, dasar melihat di dalam mimpi itu rupa saitan. Jadi saitan itu jar rupanya, saitan tuh nah, rupanya nang kaya apa? Inya saitan itu mempunyai tanduk nang seperti tanduk gajah dan mempunyai muntung seperti muntung babi. Jadi manusia tuh dicucuknya sini nang baina katifaihi alamah, cucuk Nabi Muhammad, inya kada kawa menggoda, kada kawa mencucuk. Jadi saitan tuh betaring nang kaya gajah tuh. Dan muntungnya panjang kaya babi. Itu nang masuk ke dalam jantung kita. Mulai belakangnya nah, dintu. Jadi siapa ada urang menggawi maksiat, siapakah menggawi maksiat, urang kasap melihat tuh di belakangnya ada babi. Anu, ada saitan nang rupa babi, rupa gajah tadi. Nah, dintu. Mudahan kita ditolongi, amin ya Allah. Anu, ingat Allah, ingat Allah, ingat Allah, ingat Allah, ingat Allah. Jadi salama ingat Allah, saitan kada baparak. Munnya saitan kada baparak, kadada nang yuwaswis fi sudurinas tu kadada. Satu sudahlah, mudahan ditolongi. Nah, ini amalan nih. Nggih, mudah-mudahan ya. Yang kedua, yang kedua, yang kedua. Yang kedua, az-zuhdu anid dunya. Zuhud dari dunia. Mudahan kita hubbul akhirat. Mudahan bagamatan dibuang Tuhan di hati ini hubbud dunia. Inggih. Ada seorang ba'dul muridin datang ke ba'dul arifin. Guru, ulun ni guru rancak banget ada geritik-geritik hati handak membawai maksiat, guru. Ayu pang minta amalan supaya hati ini jangan ada terlintas handak maksiat. Nang nyaman tuh handak bangun malam, handak kepingin baca Quran, handak kepingin bersadakah, ngintu haja nang timbulan. Jangan ada nang timbul handak nang kada bagus tuh, jangan. Minta amalan, guru. Sakalinya ujar guru tuh, talik, talik tuh talak ulih ikam. Talik binta syaitan. Talak ulih ikam anak saitan. Eh, pabila kawin? Biasanya urang betetalakan tuh kawin dahulu. Fathul Muin juz 3 tuh pamulaan babu talak, juz 2-nya kitabun nikah. Iya kalo? Eh, juz 4 lah. Nah, di juz 3-nya kitabun nikah. Talik binta syaitan, talak anak bebinian syaitan. Jawab fi'il amar, jawab amar talik binta syaitan, yahjur ziyarataka. Niscaya saitan kada lagi mailangi ikam. Hijrah, hijrah, hajara yahjuru, yahjur ziyarataka. Saitan kada lagi mailangi. Han, mun kada mailangi berarti ampih membawai nang kada baik. Dua sudah amalannya. Saitan tuh bejauh. Kita ni ada hubbud dunia. Siapa di hati ada cinta dunia, cinta duit, cinta pangkat, cinta masyhur, cinta amplop. Nggih, berarti kita kawin lawan anak iblis. Berarti jadi dunia tuh guru bintu iblis, inggih. Jadi sama itu urang wali tuh. Jadi ad-dunya bintul iblis. Dunia itu anak bebinian iblis. Berarti siapa yang mencintai dunia, mencintai lah, bukan memiliki lah, bukan dilarang bepangkat. Yang dilarang itu cinta pangkat. Nabi Sulaiman raja kada? Daud raja kada? Bukan dilarang beduit, mudahan sugih. Yang dilarang tuh hubbul mal, cinta duit. Nabi Sulaiman beduit. Paham ya, kalau yang dilarang cintanya, cintanya. Hub, hub. Cintanya itu yang dilarang. Nang ditata. Jadi siapa cinta lawan dunia, berarti inya jadi minantu saitan. Minantu iblis. Jadi munnya jadi minantu iblis, wajar aja mintuha rancak bailang. Iya, nang timbul hati tuh handak maksiat macam-macam. Coba talak, talak, talak anak iblis, talak. Talik binta syaitan, yahjur ziyarataka. Ini amalan jadi wali nih. Ini amalan supaya jangan timbul di hati kepingin maksiat. Satu, banyaki ingat Allah, karena selama ingat Allah, saitan kada baparak. Yang kedua, mudahan zuhud dari dunia. Karena selama ada tamak, rakus, cinta dunia, selama itu saitan mailangi ke hati kita rancak. Yang nang disuruhnya korupsi, yang nang disuruhnya mancuntan, yang nang disuruhnya kada sembahyang, cari duit aja hidup. Itu tak. Hati kita ni ada hubbud dunia. Dua sudah. Yang ketiga. Yang ketiga, amalan supaya hati kita ni kurang geritik maksiat. Yang ketiga, napa nang ketiga? Musara'ah bil khairat. Capati menggawi kebaikan. Jadi munnya ada terlintas di hati pian kebaikan, capat-capat menggawi. Pian munnya kada capat, nya dingin kaina. Munnya dingin, kamasukan angin. Ya saitan. Nah, nintu tuh kamasukan angin. Ya nang urang bahari pian ada di hati ini nah geritik handak besadakah memberii baju gamis, baju tailasan. Sakalinya sidin masih di dalam kamar mandi, di hamam. Sakalinya mulai hamam tuh manimbai. Eh murid, muridku, wahai pulan, muridku. Sambut nah, sambut nah. Atarakan lawan si anu, aku ada di hati geritik handak memberii inya. Timbainya dintu. Jadi ujar murid di luar, anu guru, jakanya kaluarkan pang pian dahulu. Kada jar sidin, aku takutan munnya sawat kaluar, hati ni ubah. Bisalah pian sama ita banyak. Jadi mun hati itu ada kapingin baibadah, capati, dikabulakan capati. Pian munnya lambat kamasukan saitan. Ya nang kaina, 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 kaina ta. Han. Itu ta. Ya nang santri, santri ulun datang ke rumah, guru minta ampun, guru Anur, minta ampun, guru Anur, minta ampun. Inggih jar ulun, napa gerang? Inggih. Anu guru Anur ai, ulun semalam ada amanah abah membawa beras setengah karung ka pian. Cuma ulun lambat taanjur. Kaina, kaina. Pas habis guru ai. Han, jaku ikam lambat. Ini kejadian nih, bujur. Jadi guru ai jar, kukut, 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 habis. Padahal kuitan sudah baamanah, artinya nah ini nah anu guru nah. Ulun ni guru ai kaina, kaina, kaina habis beras saurang, lalu beras pian. Kaina nyaman haja guru tuh, han nyaman haja. Pas kada taanu. Jadi nya kaya itu, artinya sama ini, munnya ada sudah geritik hati baibadah, capati situ sini. Karena munnya lambat, kamasukan angin jar urang bahari. Nah, itu tuh dua sudah, dua sudah dua. Yang keempat, ya, tiga. Yang keempat, yang terakhir, inggih di antara supaya jangan ada khatar syaitani, nang ada tuh khatar malaki, khatar rabbani, mudahan ditolongi, rancak-rancak hadir di majelis ilmu. Ini sama ini nah. Rancak-rancak hadir di majelis ilmu. Napa gerang guru Anur? Jadi kita hadir di majelis, karena munnya kita mau duduk di majelis ilmu, kaluar ja pada majelis ini, nya timbulan iradat bangun malam, nya timbulan handak baca Quran, nya timbulan handak bersedekah, nya timbulan handak nang baik-baik. Karena al ilmu dalilul amal, ilmu tuh pasti mendurung ka baamal. Kadada lorong hati ini supaya ada iradat kebaikan kecuali lorong ilmu. Sama ini. Iradat manusia tuh beuntung ai ampat martabat. Iradatul insan fi arbaati maratib. Nomor satu namanya khatir. Nomor dua hadisun nafsi. Ulun manyambati dulu lah, kena memahamakan. Jadi ada khatir, yang kedua hadisun nafsi, yang ketiga himmah. Himmah, himmah tuh keinginan. Kemudian yang keempat azam. Azam, azam, azam. Coba dangarakan dulu. Ini keempatnya di majelis ilmu. Keempatnya ini di majelis ilmu. Nomor satu namanya khatir. Khatir itu sesuatu nang timbul. Ya kalo, ma yulqa jar, sesuatu yang dilimpar. Inya yajri, mengalir di dalam hati kita nang kaya banyu. Umpat lalu timbul lintasan hati. Nah, khatir tuh lintasan hati. Ada lintasan hati tuh handak bertaubat, handak bangun malam. Sret, imbah mendengar guru ceramah tuh timbul. Khatir tuh pian tulisi iradatnya 25. Nah, ada sudah timbul iradat. Iradat nih timbul sudah salawi. Namanya khatir, berkat badadangar. Jadi urang badadangar ilmu agama, inya menimbulkan khatir malaki 25%. 25 sudah lah. Nah, dinta. Lalu naik pulang ke mana? Ke hadisun nafsi. Hadis itu bepandir, nafsi itu hati. Aku bangun malam ini nah. Cuma hadisun nafsi itu jar taradud bainal amal, antara menggawi wa adamil amal. Gawi kada, gawi kada. Bangun malam kada, baca Quran kada, besadakah kada. Itu namanya hadisun nafsi. Nah, berarti munnya gawi kada, gawi kada gawi, kada gawi digawi, bangun kada bangun. Ada sudah niat nih. Itu ngarannya iradatnya 50. Berarti dari khatir naik ke mana? Ke hadisun nafsi. Dari salawi naik ke 25. Masih pian duduk mengaji, minggu kaina tulak pulang mengaji. Nyanya benaik aja tuh, kena naik aja pian hati ini, iradat beribadah tuh naik. Nang apa pulang? Jadi mengaji ini jangan sekali aja, munnya sekali 25-annya. Rancak-rancak turun mengaji itu, rancak-rancak. Paham di Roland? Kita nih maulah niat ibadah nah. Dari khatir naik ke hadisun nafsi. Timbul dari hadisun nafsi kepada himmah aliyah, kepada himmah. Hammat bihi wa hamma biha di Quran. Guru, himmah tu apa? Himmah itu tarjih. Rajjaha yurajjihu tarjih. Tarjihul qasdi. Memanangakan niat. Dah, kugawi lah. Dah, kugawi. Asalnya timbul handak menggawi. Kemudian timbul gawi kada, anu, gawi kada, gawi kada, salawi. Timbul tarjih, tarjih menggawi. Berarti berapa ta? 75. Han, anu dah, iradat kebaikan 75 sudah. Talu kali haja tulak ke pengajian. Parak jadi wali sudah. Sampai empat kali bisa jadi wali ta? Gitu. Ulun guru eh, lebih sebulan dah mengaji. Belum. Jangan mengaku wali, jangan. Ini sama ini lurungnya. Hidup ini munnya handak hati beribadah, jangan jauhi majelis ilmu. Karena majelis ilmu maulah iradat kebaikan tu timbul. Dari salawi ke 50, dari 50 ke 75. Salawi ngarannya khatir, 50 ngarannya hadisun nafsi, 75 ngarannya himmah. Himmah aliyah tuhbitul jibal di kitab. Ah, ninta. Kakanakan tu bala yang paling ganal, kakanakan pondokan. Bala pian yang paling ganal bukan kahilangan helm. Bala yang paling ganal bagi pian bukan kahilangan sapida. Cuma jangan kehilangan sapida pang, amin. Gitu. Bala yang paling ganal pundukan ai kahilangan himmah mangaji. Anu, model kaya kadada samangat tu nah model. Biar bakandaraan pian, biar parak pesantren rumah, mun kadada kainginan belajar tu mah. Oleh karena itu di kitab Ta'limul Muta'allim, himmah tu ja kajanahit thair. Himmah itu seperti halar burung. Berarti santri munnya kadada himmah seperti burung kada beisi. Dimapa handak tarabang? Dimapa handak mangaji? Pian biar mulai Antasan sana, Antasan ke sini kira-kira berapa kilo ya? Siapa pondokan Antasan sini? Ah, 8 palan lah. 8 kiluan. Cuma mun ada himmah, sakalipun inya besapida tinjak, sapidanya beri maras bebunyi, cikot jar, cikot jar, cikot jar, uma ya. Inta. Ada nang taparah, duit jar, duit jar. Minta ganti artinya. Munnya ada himmah, pian mulai Antasan datang haja ke sini. Biar nang berait lawan pesantren rumah, mun kadada nang himmah mangaji, jangan harap menyubalah. Kada dibujur pandir ulun ta. Ya Allah, munnya ada himmah, jangan bakandaraan, jangan basapida, bajalan gin bisa datang. Ini datangnya mengaji. Imbah seminggu garing rumah sakit. Nah, itu kan penting banget himmah. Nah, di atas himmah apa, Guru? Azam. Azam itu pian catat iradat kita beribadah 100%. Di sinilah mengapa Nabi Muhammad, mengapa Nabi Ibrahim, mengapa Nabi Musa, mengapa Nabi Isa, nang belima ini disebut ulul azmi. Ulun hanyar paham. Ulul azmi hum ahlul ilmi fil bidayah, ulul azmi hum ahlul ibadah fin nihayah. Mudahan katuju nuntut ilmu. Nya ilmu tu maulah niat baibadah tu kuat. Araha, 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 araha dulu lamah niatnya. Kena tulak pulang mengaji malam Ahad kaina. Takancang sadikit niat, salawi naik ke 50. Minggu kaina tulak pulang mengaji, hadir pulang bededengar, naik ke 75. Minggu kaina datang pulang mengaji, 100, bangun malam insya Allah. Jadi ulun ulahkan kaidah. Ulul azmi hum ahlul ilmi fil bidayah, ulul azmi hum ahlul ibadah fin nihayah. Berarti kunci beribadah harus beilmu. Karena mun kadada ilmu, kada mungkin beribadah. Mudahan paham insya Allah. Nya ilmu tu maulah iradat. Mengapa urang tu jadi handak? Oi, mengapa urang tu jadi handak? Karena tahu. Mun kada tahu, dimapa handak? Ya kalo, nah kaya kakanakan di HP tu, ready, ready, ready ya. Ready kah Pak PO kah ngarannya ta? Maitihi nang kerupuk, maitihi baju, mencat haja ta. Mencat kah apa ngarannya ta? Mencet, ma-WA. Nah, selambar lah jar. Sebuting kerupuk lah jar. Nah, mengapa gara akibat tahu hidup ni mun kada, mun situ kada handak, jangan tahu. Bawa bapijim lawan bawa. Jadi sekali lagi, sekali lagi, jadi itu pang amalan-amalan ni penting banget malam ini. Ulun mamadahi diri ulun jua nah. Ulun ni gin batuyuk jua nang timbulan handak maksiat tu di hati. Cuma mudahan ditulungi Tuhan. Kayapa jalannya? Anu, jauhakan lawan saitannya, itu aja kuncinya. Nya kan di awak kita ni ada hatar saitani nang membawai maksiat, ada hatar malaikat membawai beribadah. Karena ada nafsu, ada akal. Kayapa caranya di hati kita nih jangan ada timbul geritik maksiat? Kuncinya satu, jangan jauh lawan, eh, salah. Ya, anu, jangan apa? Jangan beparak lawan saitan. Tadi itu salah lah. Tetawanya kakanakan teh. Inggih. Nah, gitu tuh. Kaina munnya parak lawan saitan, iya nang dibisikinya. Coba jauh, kada kawa membisiki, lalu timbul kadada iradat kejahatan tuh kadada. Kuncinya apa tadi? Nomor satu, banyak-banyak ingat lawan Allah. Nomor dua, napa tadi teh? Zuhud dari dunia, jangan cinta dunia. Nomor tiga, napa? Munnya ada timbul di hati kebaikan, capati digawi, jangan kaina masuk angin. Nomor ampat, rancak-rancak hadir di majelis. Sudah paham insya Allah? Salah paham. Sejahat-jahat urang, selama masih mau bededangar, si jahat tuh kena berubah jadi baik. Paham ya lah? Hidup jangan putus asa. Araha ingkul Inggris. Nggih, nya ingkul aja kena. Dangarakan ulun nang hadir. Dangarakan ulun nang hadir. Sekalipun martabat kita, martabat kita Inggris, pokoknya kada sembahyang, kada puasa, kada baca Quran, maksiat ja hidup. Yang penting pian mau bededangar lah. Yang penting pian mau hadir ke majelis ilmu lah. Asalnya tulin Inggris. Tulin Inggris, Bang, tulin maksiat. Berkat bededangar pian naik makam sederajat dari Inggris kepada ingkul Inggris. Paham pandir ulun? Sembahyang mulai tagawe. Puasa mulai tagawe. Salawat mulai rajin. Cuma maksiat masih. Cuma tabagus. Anu, tabagus nang sembahyangnya lah. Hintadi kan maksiat napa? Maksiat tulen. Ni Inggris tulen. Cuma berkat badadangar, lalu inya naik sadarajat. Timbul ingkul Inggris, serba rasuk. Nomor berapa haja rasuk. Manarbang harat, ma-SMS anak urang harat. Pundukan ai. Sarba rasuk. Cuma tabagus, samalam kada pernah manarbang. Or menyambat nang SMS anak urang ja hidup. Taqlilul ma'asi matlub, mengurangi maksiat tu bagus. Nak, nak sembahyang nak, nak sembahyang nak, nak sembahyang nak. Jadi ujar nang anak, pian pang bah, napa kada sembahyang? Abah pensiun nak ai jar. Rupanya pegawai. Artinya sama ini, artinya sama ini, mun kita kada sembahyang, lalu anak kita kada disuruh sembahyang, tadua dosa. Ya kalo, kan kada menyuruh anak sembahyang kan berdosa. Sama itu di kita. Ada urang baucap, napa ngitu jar, kamana ke pengajian ada guru, cuma masih muntung menyambati urang. Angsul sama ini, tabagus pada andika, situ kada mengaji nyambati urang lah pulang. Dintu sahutannya. Paham mandir ulun. Cuma kada bagus pang tadi lah jua. Kada bagus, kada bagus. Nggih. Ingkul Inggris tu kada bagus. Cuma tabagus pada Inggris tunggal. Berkat mengaji, insya Allah naik martabat setingkat. Hilang Inggris, timbul ingkul. Sudah paham mandir ulun? Manusia ni ada tartib, ada jenjang. Manusia kada bim salabim abrak katabrak pam pim pum pam pang. Jadi baik. Jadi araha dulunya ingkul Inggris. Yang penting mau mengaji. Kena kalalawasan insya Allah inya jadi ingkul hilang Inggris. Ampihnya maksiat, ibadah haja. Ngini nang kita hadangi, ngini nang kita nanti-nanti, nang awwaluhum lusus akhiruhum khusus. Allahumma ja'alna minhum. Amin ya Allah. Sudah paham insya Allah. Nah, gitu. Kita lihat sambungan kitab. Maka patut bagi mukmin muktakid bahwasanya ia banyak berminta doa kepada Allah Ta'ala dengan segala kebajikan dunia dan kebajikan akhirat, dan menolak segala apa tuh? Bahala dunia dan akhirat adanya. Berarti amalan murid apa? Banyak-banyak meminta lawan Allah. Doa tuh isinya dua. Meminta lawan inta jauhakan. Allahumma inni as'aluka lawan Allahumma inni a'udzubika. Nggih, isi doa tu dua. Meminta sesuatu yang bermanfaat dunia akhirat, dan kita meminta jauhakan daripada bala dunia akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirat hasanah wa qina, ada kalo wa qina adzabannar. Nah, hidup itu. Jadi kita minta lawan Tuhan, minta, minta. Ada pulang amalan-amalan supaya hajat kita dikabulakan Tuhan. Mudahan hajat kita dikabulakan Tuhan. Amin ya Allah. Napa guru amalannya ni kada lapah, insya Allah kada lapah. Amalan supaya hajat kita dikabulakan Tuhan. Nya hajat itu ada dua, ada muassarah, ada muyassarah. Ada hajat itu disulitakan, ada hajat itu dimudahakan. Kita kepingin muyassarah, kada muassarah. Lurung hajat muyassarah, paraki Tuhan. Paraki Tuhan. Paraki Tuhan. Munya pian menjauhi Tuhan, hajatnya muassarah. Man kana fi amalillah, siapa orang yang adalah orang itu di dalam amalan-amalan Allah, jawabnya, kanallahu fi amalihi. Allah pun berada di dalam gawian inya. Betulung kada? Betulung. Ada lagi hadis qudsi, kun li kama urid, akun laka kama turid. Jadilah ikam napa kahandakku, jar Tuhan. Mudahan kita paasian lawan Tuhan. Munya kita paasian lawan Tuhan, suruh sembahyang hakun sembahyang, disuruh puasa hakun puasa. Akun laka kama turid. Aku kena inggih pun lawan kahandak ikam hamba ai. Napa kahandak ikam kukabulakan, cuma kabulakan kahandakku. Berarti jalan hajat dimudahakan, jalannya apa? Lurung ke Tuhan. Jangan maninggalakan Tuhan. Ya dunia, wahai dunia, man khadamani, siapa yang bahadam lawan aku, fakhdumihi, ikam dunia ai bahadam lawan inya lah, ikam bahadam, nyaman tak? Dunia bahadam ka kita. Man khadamaki. Siapa orang yang bahadam lawan kita, ka hulu ka hilir mencari duit, sembahyang kada, majelis ilmu kada. Jar Tuhan, fastakhdimihi, lapahakan, uyuhakan, ngalihakan, jadi jungus inya. Hidup ini mun handak nyaman, lurungnya ke Tuhan. Jangan meninggalakan tuh Tuhan. Itu aja kuncinya. Itu aja kuncinya. In tansurullah yansurkum. Itu aja kuncinya. Wa'mur ahlaka bisalah wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu, asal sembahyang. Fazkuruni azkurukum. Fazkuruni bisalah azkurukum birizki, jar Tuhan. Mengapa rezeki kita sulit? Jawabannya satu, manusia banyak meninggalkan sembahyang. Sama itu. Jadi sama itu barangkali silahkan kita berdoa, silahkan kita berusaha. Ulun pasan sebuting, handak kabul hajat pian, usaha pian, amalannya satu, jangan jauh lawan ampunnya. Sama itu. Kemudian alimun, inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan rancak beumrah behaji, mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin ya Allah.